South Vanlaiphai khua kan thleng ta a South Vanlaiphai khua hi kholian tak ani lem lawa chuti lain khote takte tia han soi tur ani lem lo bok ani aizol lama tanga kal hian khoton tira mun nuam tak mai tourist lodge le leilet alo om nga la akhua afain akhomi puite po an fel em mai ani South Vanlaiphai khua hi Mizoram chimlam na thial district a omni in aizola tanga kilometer zani som pakhat vela hla om ani a district headquarter na thiala tang hian kilometer somnga paruk vela hla a om ani kumsang hi so pakhat chiar puina tarla nangin chena in zathum somnga pahni a oma mishing po sang khazaria somnga pahni lai mai oma chin chia ani South Vanlaiphai khua hi Khawnuam tak le fai tak mai ni in tundin hmuna hian in zali somthum chuang to a hriat ani a mihring po sang hi zaruk chuang an ni to a hriat ani South Vanlaiphai khua hian thlasik lai puin dai khang hial khopin khua avot ve thrin ani kumsang hi som pakhat chiar puina chin chia danin ziak le chiar thiam po za zela somkwa pariat point pani pali ani a sang hi som ni pakhat chiar puya chuan an pun bel beise ani kumsang khazaria somkwa a khucha khua atangin phunhnoma chu mi engemaw zat nen thangron tla in sangawa anron chuka phunhnoma chu ramwachal pasal thani in satamna pia nga hian aum chil mai threina South Vanlaiphai po hi ram satamna hmun ni in ramwa na hmun ani a tlang le tlang in kara phaizol nuam tak lo om chu Vanlaiphai ramsa le savate chena le tual chaina zol nuam ti in asoi thina fanai le khwa fo ho thangron tla te chuan phunhnoma Vanlaiphai ti in an kota ani
kan pi le pu te soidan thina chuan champhai te North Vanlaiphai te hi chura khan atal tum manga avok zol ni in an soi thina South Vanlaiphai po hi avok zol te zinga soitel ani boka amairo chu chura khan tal tum lian pui mai chu thangron tlak pui zelin sailulak bul betlukona atlu puya atitliak ta a chu atal tum tliak bung chuan South Vanlaiphai hi a han vole ta a atal tum bung ringot chuan avozol zau pe talova ate ta deuh hlek ani anti ti chuan North Vanlaiphai khi tun ma chuan chura Vanlaiphai ti ani thina South Vanlaiphai hi Khawnuam Vanlaiphai ti ani thin boka Vanlaiphai khopani te chu ramleilung le ache velte ain an em awangin marlama mi chu North Vanlaiphai ti ani a chimlama mi tuna kan thlir mek hi South Vanlaiphai ti aloni ta ani kum sang khazariat somriat pathuma khan fanailal no chuma chu darzova aum lain athia anupui dar bilichuan ro arel chunzom ta a dar bilichuan lal upa dopora chu Vanlaiphai huna chungko enge moza truaya lova om masaturin atia kum sang khazakwa pakhata Vanlaiphai ya dopora mun tia chuan chungko somthum shwain khothar andinta a hei hi South Vanlaiphai khua adin tan na chu alonita ani South Vanlaiphai khua hian leilet siama leyan le thina wangin kum sang ka zakwa som pani chobor vela khan leilet khua ti in an ko thin bok ani kamhin chukelo mo soma ania South Vanlaiphai Village Council President Nilai kania South Vanlaiphai hian Village Council member panga kan oma yuan in hi vali somthum in kanin chala zirna in lampang hi higher secondary school high school middle school patni primary school pathum omboka chuan PhD doctor le ayush doctor na hengan pol meka chuan ko sanna ma hian Baptist Canberra Baptist biagin panga oma Presbyterian oma Presbyterian po pastor na opa chuan UPC an oma UPC po pastor na oboka ko sanna ma po hen an changtung view mi swing hi sang hi zer somthum vel bor kan oma ni mi hi vain chuan ei zon na hi lo nei le huan nei ani tlang puya leilet nei hi in somriat vel zat kan om bok ani nga hian police outpost hi om boka OC in Minopa chuan department lama hen chuan veti ya oma soil department oma forest in RO in Minopa chuan agri hi omboka circle officer in Horti po omboka circle officer na duai thawani